Kaja nan dai ni anhte Sanli Bandi mungdan lamu ga, nawku hpung, dum nta, ndai lam ni mahkra hpe jasan kau ra ai daw hpe n jasan kau ai sha, dai maza mala re hpe mahtang anhte shaga bang hkap bawp hkalum la re amu tai jang gaw, dai gaw matsat shabat sharawng la amu re, matsat shabat shabyin la amu sha tai na re. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya ndai hkying ten hta e KBC online TV manap hprim hpram mungga zinghkri byin ra kaw nna, nbawng myu sha ni mahkra hpe kabu gara hte hkalum la hku re. Dahpawt na hkying ten hta Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe rau sha aten kadun mi jawm myit mang lu na matu, 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 34, kaji 5 kaw rawng ai Chyum laika kaw mahta ren htawm e, mungga ga baw hpe gaw jasan kau saga ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Hkinjawng ni a n rut n ra ni hpe shanhte a hkungri ni a ntsa e shi ju kau nna, Yuda mung hte Yerusalem mare hpe jasan jaseng kau wu ai. Ya ndai mungga kaw e mahta nna anhte jawm myit n-gun la ai hte, sharin la mai lam ni grai law hkra nga hpe mu lu ai. Dai lam law law kaw na, dahpawt anhte jawm myit mang na matu gaw, jasan jaseng kau ai ngu ai lam hpe madung jawm myit lu na matu re ai. Ndai Chyum daw kaw e anhte hti yu shaloi gaw, Yoshia hkawhkam shi hku nna shi a mungdan kata ngang grin tsawm htap ai hpung rawng ai mungdan langai mi byin tai wa lu na matu, galaw ai amu hpe mahta nna madun da ai mungga langai mi re ai ngu hpe mung mu lu ai. Dai hpe anhte bai myit yu na lam gaw, ya ndai ahkying aten anhte a ban prat hta, masa lam ni hta hkan nna, makam masham masa lam ni hta mung, maga mi hta mung masa lam ni hta mung, maga mi hta anhte hpyen masa hta mung, kaga masa lam amyu myu shagu hta e yu dat ai shaloi, Yoshia hkawhkam a prat na zawn rai nna, jasan jaseng kau ra ai amu bungli ni grai law hkra nga nga ai, ngu nna dai hku mu mada hkam sha ai re. Dai majaw, ndai hpe anhte kaning di galaw yang mai na kun, ngu ai lam hpe jawm myit na matu re. Yoshia shi nan dung nga ai magam bungli ni hta e, kaja nan shi galaw mat wa hta gaw, Yoshia maga hku na gaw, ndai shi dung nga ai hkaw dung ai Yerusalem mare hpe shawng, shi jasan jaseng ai lam hpe galaw ai ngu hpe mu lu ai. Dai hpang gaw grup grup gra gra de nga ai mare kahtawng shi up hkang ai mungdaw kata na sara ni hpe jasan seng kau nna, galu kaba rawt jat ngang grin lam hpe galaw hpang wa ai, ngu ai lam hpe, ya ndai Hkawhkam Labau laika daw kaba 34, 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 34 kaji 1 kaw na 13 du hkra, azin ayang hti yu ai shaloi ndai lam ni hpe wa mu lu hku re. Dai hte maren myihtoi ni a prat ni hta gaw, Nehemia a prat taw re. Nehemia maga hku na Yerusalem mare de ndai bunghku hpe gawde ngut ai hpang e, bunghku hpe Karai Kasang a man e ap ya na matu, Yerusalem grup grup gra gra ni mahkra hpe, grau na gaw kahtawng ningchyawng ni kaw du hkra, shi jasan jaseng kau ai amu hpe galaw ai. Dai hte maren, dai kaw e shang lawm daw jau nan ni rai nga ai, hkinjawng ni, Lewi ni, mung chying mung shawa ni, chyinghka lam ni hte bunghku ni hpe du hkra jasan kau ai, ngu ai lam, Nehemia laika daw kaba 12 kaw wa hti yu shaloi mu lu re. Rai yang, dai ni anhte kaw dai zawn re ai jasan kau ra ai lam galaw ra amu bungli ni law law hpe mu nga kun? Shing n rai anhte hkam la lu nga kun? Shing n rai, anhte gaw ndai jasan kau na malai, maza mala ni hpe mahtang anhte a ginra, anhte shara, anhte dum nta, anhte a nawku hpung ni hta gang bang nga ai kun, ngu ai hpe, dai ni anhte jawm myit na matu, grai ra nga sai ahkying aten re ai. Rai gaw, ndai lam ni hte seng nna gaw, anhte lawu tsang na ni mung myit dum ra zawn, htaw ntsa tsang de na ni mung myit dum ra ai. Woi awn ai ni a maga hku nna, ningshawng galaw taw nga ai ni a maga hku nna, dai hta sha n-ga hpang hkan nang nga ai ni a maga hku na mung, jasan kau ra ai amu bungli ni law law nga taw nga sai kun, ngu ai hpe myit yu sharin la lu na matu re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, kasa Pawlu shi tsun ai ga nga ai, ndai ga sadi, dai ni anhte kaw byin nga ai, jasan na, shareng na, sinli wunli lamu ga, mungdan ndai hta e, anhte kaja nan galaw sa wa na rai jang, hkumhkrang hte wenyi hpe mung, awu asin matsat shabat re lam n byin u ga matu, dai ni anhte hpe sharin da sai re. Dai gaw, kaja nan dai ni anhte sinli wunli mungdan lamu ga, nawku hpung, dum nta, ndai lam ni mahkra hpe jasan kau ra ai daw hpe n jasan kau ai sha, dai maza mala re hpe mahtang anhte shaga bang hkap bawp hkalum la re amu tai jang gaw, dai gaw matsat shabat sharawng la amu re, matsat shabat shabyin la amu sha tai na re. Rai gaw, dai kaw na lai di lu na matu gaw, mi lahta de tsun sai hte maren, anhte htaw kaji kaw na kaba u-gut kawi ni ten du hkra, ndai lam mahkra hpe myit dum na matu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, hpyen wa hpe jashawn la na malai, hpyen wa hpe shaza kau ai ni, jasan kau ai ni, tai na matu, Yerusalem mare hpe e, sinli wunli lamu ga shatai nna, dai hpe jasan jaseng ai zawn, dai ni anhte a sinli wunli, wunpawng lamu ga, wunpawng dum nta ni, amyu sha ni, nawku hpung ni, mahkra hta jasan kau ra amu bungli ni law law nga ai, dai hpe kaja nan jasan kau lu ai lam nga yang chyu sha, teng teng Yoshia hkawhkam a prat na zawn, dai mungdan grin na re. Dai hte maren dai ni anhte a nawku hpung mung, dai hte maren sha, jasan kau ging ai mahkra hpe jasan kau la kau jang, anhte a nawku hpung ni, anhte mungdan, anhte lamu ga, anhte dum nta ni hta grin ai lam ni nga na re, ngu na, dai ni aten kadun mi laman, ndai jasan kau ga saga ngu ai ga baw kata hta n law n de mi n-gun jaw let hpungdim ai lam rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.